Mwamvapo za nyumba imene yayaka ku Jubek, ndipo Amalawi okwana 20 panopa ndi amene akudziwika kuti afa pa ngozi imeneyi. Koma funso ndikumati chinachitisa ndi chani? Mwini wake wa nyumba imeneyi ndi ndani? Boma likutipo chani za Amalawi amene ali ku South Africa? Wananga boma la ku South Africa likutipo chani pa za matupi a Amalawi komanso Amalawi ena amene ankakhala mu nyumba imeneyi? Mu video iyi ndifuna ndikupaseni background ya nyumba imeneyi kuti mudziwe kuti zinakhala bwanji kuchoka mu nthawi imene inamangidwa kufika mu siku la lero pamene yayaka moto ndikupezeka kuti pamwalira anthu okwana 74 mu nthawi imene tikupanga video iyi. Zina langa ndine Sam, tiyeni tikhalire limodzi. Cholinga cha video iyi sikufuna kukumbutsa mabala kwa anthu amene akhuzidwa pa imfayi. Cholinga cha video iyi sikufuna kukumbutsa ululu wa anthu onse amene ataya okondedwa wawo pa ngozi iyi. Tikungofuna tipereke background ya nyumba imeneyi komanso tiwauze anthu ena amene sali ku South Africa za zomwe zachitika. Khalani pomwepo. Mbanda kucha wa lachinayi exactly 19 minutes past 1 ya pakati pa usiku panayimbidwa call kupita ku helpline ya South Africa kuwaziwisa za moto umene unabuka pa nyumba imeneyi. Mosachepera 10 minutes afaya anali atafika pamalo ndikuyamba kuzimisa moto komanso ena ndikuyamba kupulumutsa anthu amene anachitidwa trap mkati mwa nyumba imeneyi. Exactly 39 minutes kuchokera nthawi imene phone imeneyi inayimbidwa pamenepa pakhale pa 0139 am ya 21 minutes to 2 mbanda kucha umenewu. Matupi okwana 10 anali atapezeka anthu amene anali atafa kale ndi moto, ndipo nthawi imeneyi ndikuti ma injini okwana 7 ozimisa moto anali akulilima, anali akuthamanga. Moto unali ukuyesera kuti uzimisidwe mu nthawi imeneyi, ndipo zinachitika mpaka na 4 o'clock ya mamawa a lachinayi. Bwanji ndikupaseni feedback ya nyumba imeneyi kuti kodi nyumbayi nchifukwa chani inapezeka pamalo amenewa. Nyumbayi inkagwirisidwa ntchito mu nthawi ya samunda. Awa anali malo amene ma foreigners ankafikira, kumene ma foreigners ochokera ku Zimbabwe, Malawi, Zambia, Mozambiki, Tanzania ndi madera ena ozungulira ankafikira mu nyumba imeneyi. Pamwamba pa nyumba imeneyi panali khoti limene linkachita finalize mapepala ama foreigner ngati ma work permit ndi zinthu zina zogwirira ntchito mbali ya migodi. Koma ulamuliro utasintha kuchokera m'manja mwa azungu kupita m'manja mwa anthu akuda ANC, nyumbayi inayamba kugwirisidwa ntchito ngati malo osungira anthu amene athawa ku nkhanza za mbanja monga amayi komanso ana. Nyumbayi inali m'manja mwa mabungwe amene sanali aboma. Koma ngongoleyi kapena kuti lease imeneyi kapena kuti mgwirizano wa malo amenewa komanso wa nyumba imeneyi unatha mu chaka cha 2013, motero kuti inalibe mwini wake weniweni pakati pa mabungwe amene si aboma komanso boma. Panalibe mwini wake weniweni ku nkhani zotengera za malamulo kuti kodi nyumbayi ikhala m'manja mwa ndani, ndipo nyumbayi inkangokhala pamene patu pakatikati pa mzinda wa Johannesburg. Mchaka cha 2013 kumapeto nyumbayi mbali ina inazasandutsidwa clinic imene inazasekedwanso chifukwa chakuti anthu ochuluka ankaba malo amenewa komanso malowa sanali safe. Mchaka cha 2019 nyumbayi inachitidwa hijack. Munthu wina from nowhere anaitenga nyumbayi ngati yake. Izitu zimene zidachitika nkuti munthu adapita pa first floor ndikukamba kukakhala mmenemo ndikuyamba kuyang'ana alende anzake kuti azikhalamo. Munthu amene ankapereka ndalama yochepesesa inali 700, ndipo anthu amene ankalipira ndalama zochulukirapo kuyerekeza ndi kakulidwe kalumo inali 1500.
ndipo mnyumbayi munali mabanja opitirira 200 ndipo munali anthu ochuluka kwambiri chifukwa ili ndi mafloor okwana 5. Okay, tiyeni timvetsesane pa zinthu izi. Nyumbayi pamene anthuwa ankakhala, mwini wake amene ankazitchula kuti landlord anafuna apereke chitetezo, ndipo pofuna kupereka chitetezo adaganiza zokuti ayike ma protectors, mabagaba. Amenewa ndi mabagaba amene amayikidwa ngati gate yotchinga kuti okuba asalowe kapena munthu wina amene si wa mnyumba imeneyi asalowe. Komatu mphuno salota chifukwa chakuti malo amenewawa ndi amenenso matupi ambiri a anthu anapezeka. Anthuwa ankafuna kuthawa moto. Pamene ankafuna kuthawa moto, anthu onse anazazana pa khomo limeneli kusowa kuti atuluka motani. Moto onse anapsera pamenepa. Anthu ena mwa anthu amene anapulumuka ndi amene anakwanisa kuthawira mawindo, kudumpha kuchokera muzipinda zawo, kudumpha kufika pansi, ndipo ena amene adakwanisa ndi okhawo amene adapezedwa ndi kupulumutsidwa ndi afaya. Pa nthawi imene afaya ankafika pamalowa, anthu okwana 49 anapulumutsidwa ndipo matupi okwana 74 aomwalira anali atapezedwa mu nthawi imeneyoyo. Mbali ina ya matupi a anthu okwana 4 anapezeka pamene anthu opulumutsa anzawo anabwera ndi kumayang'ana modekha mnyumba imeneyi. Mbali ya matupi watu ndikuphatikizapo matupi ena ana. Ndikutanthauza kuti mbali ina ya matupi chifukwa chokuti ankapeza mbali ina ya thupi, mbali ina ya thupi yake ya munthuyo osapezeka. Ndi zinthu zokhuza kwambiri. And please like this video. Mwina ndikumafunsa kuti matupi a Malawi amene ali kumeneku ku South Africa amene ali ku moshali zikhala motani. Boma la Malawi koyamba lidalengeza mdziko lake kuti palibe Malawi aliyense amene wakhuzidwa. Komatu dziwani kuti izi ndi zaboza. Mmodzi mwa anthu amene anapulumuka pa ngozi iyeyo anachita kudumpha pa chipinda chimene ankakhala. Dzina lake ndi Abdul. Ameneyo anayankhula ndi wireless yakanema ku mdziko limene la South Africa. Adasimikiza kuti ambasada wa Malawi sanayankhe lamya yake mu nthawi imene anthu ankayesera kuti amuyimbire. Anthu ochuluka amwalira. Amenewo asimikizika ndi Amalawi, anthu a mdziko la Tanzania, komanso eni ake a mdziko lino la South Africa. Ndi nthawi yakuti anthu ambiri asalozanizala kuti boma ili lachita izi kapena kuti boma ili limayenera kuchita izi, boma ili limayenera kuchita izi. Koma ndi nthawi yokuti onse osusa boma DA, EFF komanso onse olamula a ANC abwere pamodzi ayang'ane kuti kodi zimene zachitikazi tingazichite control motani. Mwina ena ndikumadabwa kuti zatheka bwanji kuti mabuilding yonse igwidwe ndi moto, anthu ochuluka afe, anthu ochuluka zitere motere. Okay, ndikupaseni picture iyi. Ku South Africa anthu amakhonza kukhala anthu angapo muchipinda chimodzi, ndipo izi zimene zimachitika ndizakuti anthu ena akakhala mu room lumu ija amaigawa is either ndi makatoni kapena ndi makatani. Ndankha kuti makatoni kapena makatani. Mwapezeka kuti lumu imene imayeneka kukhala munthu mmodzi kapena anthu awiri mukukhala anthu okwana 5 kapena 6. Izi zimachitisa kuti malo ngati lumu imene yoyo kumapezeka kuti kuli malo ngati makatoni komanso mwina kaya ndi maplywood kapena mwina makatani ndi zinthu zina zambiri, kuphatikiza popo kuti aliyense amakhonza kukhala ndi zinthu zake zimene amasungira mnyumbamo. Nawo zimakhala zinthu zophweka kwambiri moto kugwira lumu iyi ndi kukafikiranso lumu iyi. Ichi ndicho chifukwa chake chakuti anthu ochuluka anachitidwa trap mu nyumba imeneyi. Ndilankhuletu pano kuti matupi anthu okwana 12 adapsa mokuti sanazindikiridwe kuti anali wamuna kapena anali wamkazi. Ndi kuchipatala kokha kumene akazindikire anthu amenewa, komanso kuti nkhope yawo sizingatheke kuoneka ndi DNA yokha imene izakwanise kuzindikira kuti uyu anali ndani, uyu anali ndani, poyeza achibale a anthu ena amene anapulumuka pa ngozi imeneyi komanso ena amene
amakhala ma building osiyana ndi nyumba imeneyi. President wa dziko la South Africa adakayendera malo angoziwa ndipo wapepesa ku mabanja onse anthu okhuzidwa. Mabanja ena anthu amene aluza akufunikirabe mayankho. Mwini wake amene akuti amatolera renti mwini wake wa nyumba imeneyi ndi chifukwa chani sanaonesese kuti anthu akukhala mmoyo wabwinobwino. Pali zinthu zingapo zimene zikuganiziridwa kuti zinayambisa moto. Zindikirani kuti kuli load shedding ku South Africa ndipo anthu akusungira zinthu ngati kandulo, mbaula za parafini komanso gas. Izi ndi zina mwa zinthu zimene zikukayikiridwa kuti ndi zimene zayambisa moto pa floor yoyamba. Mphekesera zosasimikizika zikuyankhula kuti kandulo ndi amene wayambisa moto onsewu, koma palibe kusimikizika kwina kulikonse kumene tikhonza kusimikiza panopa. Anthu onse amene ataya miyoyo yawo pa ngozi imeneyi, posatengera kuti ndi Amalawi, ma Zimbabwe, kaya ma Tanzanians, ngakhalenso ma South Africa, life matters. Mizimu yawo iuse mumtendere. Ndipo mwapaderadera ndipepese mwapaderaderanso kwa achibale onse amene ataya okondedwa wawo pa ngozi yopsa ngati imeneyi. Ndi zinthu zopweteka kwambiri kuona kuti banja munthu ndikuona kuti munthu mmodzi kuluza achibale okwana 5, ena okwana 6, ena ngakhale kuluza wachibale mmodzi, kuona ana anapsa pa ngozi imeneyi, banja lonse kutha moto umenewu. Ngozi zimene sitingayankhuliretu chozesa chake. Iyi ndi ngozi imene sinaonekepo mdziko la South Africa kwa nthawi yayitali. Bwanji mutachita subscribe kuti mukwanise kulandira ma updates onse ngati tingapangenso ma video ena okhuza ngozi imeneyi. Please agawira ni video ya anthu ena. Thanks.